stasera assisterete a questo spettacolo offerto dalla compagnia, comu si chiama sta compagnia? Turi Mazzone. Ah, dalla compagnia Turi Mazzone. Ed è, chi ci pozzu fari? Oh, non mi ricordu tuttu cosi. Ed è uno spettacolo fatto da due atti. Durante il primo atto potrete assistere a delle canzoni e delle poesie siciliane, proprio è un inno alla sicilianità, mentre le canzoni e le poesie saranno accompagnate dai nostri maestri. Però scusami, scusami, aspetta, ti scurdasti ca poi ci sta Civitoti in pretura. Ah, vero, Civitoti in pretura. Secondo atto. Stonata, sì, ah. Fammi presentare bene. Il secondo atto potrete assistere a Civitoti in pretura, che è una farsa, commedia brillante scritta da... Scritta da? Da cui? Di cui? Non so. Martoglio. Ah, scritta da Nino Martoglio. E tutto sarà accompagnato e rallegrato dai nostri maestri. Il maestro alla chitarra, chitarra è chidda, vero? Sì. Sì. Maestro alla chitarra, il signor maestro Giacomo. Giacomo, e invece alla fisarmonica, fisarmonica, il maestro Stefano. Stefano. Siti bestia, quadrupedi, animali! Iu non vi dicu atru, non vi dicu. Li antinni ci su sempri tali e quali, e l'ama vistu iu e cumpari Ricu. Chiddu ca non c'è cchiù, mio caro amico, è il filo. Oh! Marunnuzza di la Cava, dati aiutu a cu vi chiama. Iu vi chiamu 'n casa mia, dati aiutu a l'anima mia. E si a mia succedi dannu, matri, a vui mi raccumannu. Cu ti lu dissi ca t'haiu a lassari? Megghiu la morti e no stu duluri. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri miu si tu. Ti dicunu ca si menza africana, ti dicunu ca si troppu arritrata, ti dicunu ca non si italiana, ti dicunu ca si terra bruciata. Tu futtitinni, Sicilia mia, lassa parrari a genti comu voli ca prima o poi ssa genti si siddìa. Ti dicunu ca parri strambalata, ti dicunu ca addevi malandrini, ti dicunu si troppu esagerata. Mamma, non sacciu c'haiu stamatina. Gesuzzu, chi ti senti, amuri santu? Mi sentu ca vurria sbuttari 'n chiantu e 'ntra lu pettu comu na virrina. Figghiuzzu, e comu fazzu? Vi chi scantu ca mi sta dannu, cori miu, chi spina ca mi... Abballati! Abballati! Fimmini beddi e maritati, e si n'abballati ancora, non si canta e non si sona. Abballati, abballati, fimmini schetti e maritati, e si n'abballati boni, non si canta e non vi soni. Abballati, abballati, fimmini schetti e maritati, e si n'abballati boni, non si canta e non vi soni. Sciù, sciù. Mamma, chi veni a diri na nnamuratu. Vo diri n'omu ca si fa l'amuri. E amuri chi vo diri? È un gran piccatu, è na bugia di l'omu tradituri. Mamma, unn'è tantu giustu. Mamma, mammuzza, si nun avissi a tia, ntra stu munnu mi sintissi persu. Ti vogghiu beni cchiù di l'universu, cchiù di la vista e cchiù di l'arma mia. Si lu me sensu ancora nun s'ha persu, lu viri, mamma, è picchì... Rapè vi nn'attruvati? Nan ni pigghiu! Fummaggiu? Nan ni manciu! Anticchia d'ogghiu? Vuliti nenti cchiù? Iu mi meravigghiu ca pi faccia pariti chidda dô scogghiu! Ma iu dicu, comu ci puttau nna stu cuttigghiu? Chetu vi dicu! E comu? Alla ciumara? Chi mancu ti la spinci la faretta? Mi scantu. Aieri c'era na ranocchia. Non ti scantari, ca ci pensu iu. No. Ti portu di 'ncoddu. No, ca c'è a stantocchia. Isa! No, Petru, no, chi mi fa fari? Ah! A bedda quattara si rumpìu! E ora a me matri cu ci l'ha cuntari? Era lu 31 maggiu 1860. Peppa mi chiamu. Peppa Mazzeu. No, chiddu era u nomu di me patri ca m'abbannunau a rota quannu nascì. Peppa Bulugnari. Mancu. Chiddu era u nomu dâ fimmina ca mi nutricau. Peppa Calcagnu. E mancu. U nomu dâ casa di carità unni criscì. Peppa la cannunera, mi sanu sentiri. Peppa la cannunera. Pinsati, la storia di na vita affirrata a la ucca di 'n cannuni, picchì iu ci lu futtii u cannuni, ci lu futtii a ddi tinti surdati di Ciccu Burbuni a lu chianu di Ugninedda. Ci lu futtii mbrigghiannulu cu na corda e tirannammillu a lu pettu. E chi ci voli? Iu travagghiu nê staddi cchê cavaddi e pi mia mbrugghiari 'n cannuni cu na corda e tirallu è comu ammansiri 'n cavaddu sarvaggiu. Raccontateci in breve cosa successe nel mese di agosto al lavatoio pubblico. Insomma, parlateci della rissa. Patri, Figghiu, Spiritu Santu! Ah, pi chistu mi mannò a chiamari! Ah, quali riffa e riffa, ccillenza! Ô cuttigghiu d'Aliva jucamu tutti pari ô banchilottu, quali riffa? Ma chi sapisturu sentiri? E n'autra vota ccà è chissu? U signor pretore voli sapiri dâ scerra! A scerra! A scerra? Sì! Ma oh, ma facissi sosiri cchiù, che è propriu l'ariu forti chissu, eh! L'impressione! Posso, posso? No, dovete, non potete, dovete. Bene. Avevamo rimasti che io ero fuggito di corsa? Sì. Dunque, mi reco in brevi istanti dal mio collega, ossia al suo dislocamento. Ma siccome non c'era, che cosa ho fatto io? Mi ho armato di coraggio civile e ho tornato solo sul luogo del disastro. Bravo, bravo, avete fatto bene. Silenzio! Che donna prete soffia! Ma che cosa c'è da ridere? Gente sconchiuduta! Cos'è la pennenta? A pinnenta! Cos'è la pennenta? A pinnenta, chi è a vuccula, comu schifiu la chiama vossia? Che cosa c'è? Ma ci pensa pinnenta! Videmu si fu vossia. No, non... Stop, non vi permettete! Nenti, non nesci! Ma chissa fu violenta! Ah, sì, sì! pirchì hannu persi l'atra. Unni si, ah, disgraziata? Veni ccà, tornimi a pinnenta. Violante! Scogghiti, non fare così! A pinnenta vogghiu, chi mi interessa a mia, vogghiu purtarasillu! Ma la fa cosa ca non servi! Vidi ca iu ccà sugnu, e ca mi nni haiu fujutu, senti, e prima ca parri cu mia, sciacquiti a vucca, ca l'onestà mia è muntuata nta tuttu u quarteri, u senti? E onestà, u sapemu comu ti chiamanu, la cespataiola ti chiamanu, a mia! Senti, non mi fari nesciri naturali pirchì mi scordu ca sugnu na signora e t'acchiappu pê capiddi e ti scippu i cannarini, capisti? Ma dove siamo? In pescheria qua? Ah, va, forza. Ah, ora ti sta muzzicannu, minna di diavulu, senti, e rumpiti sta vucca di fangu ca t'attruvi. Sì, non si pò, mi staiu scantannu, mi staiu scantannu. Silenzio! Oh, oh, m'arrubbasti chista, pirchì mi l'ava vistu, ta vuleva accattari, non ta pò accattari, e m'arrubbasti. Fu! Micidiali ca non senti! Sa unni ti mpignasti? Iu? Iu m'impignai? Ah, chi schifiu sta dicennu, ca a me casa l'oru si feti! Si senti comu si fatta di l'oru! Oh, veni ccà, disgraziata! Ma chi cerca d'acchianari, pirchì... Facci la pina! Ladra! Spadaiola! Cosa tinta! Culubrina! Malafamosa! Lavannara! Puh! Maurizio Giuffrida, Federica Custona, Gianluca Privitera, Gina Sperlinga, Rosaria Gandolfo, Maria Stella Sciuto, Rita Mazzarino, Agata Venturino, Giovanni Di Domenico, Annibale Vinci, Rita D'Amico, Antonio Perni, Giuseppe Del Popolo, Claudio Gigliuto, Francesca Baresi, Gianni Sciuto. Alla fisarmonica Stefano De Manuele. Alla chitarra Giacomo Pistone. Scenografia Angelo Napoli. Al service Gaetano Pierini. Al service Gaetano Pierini. Grazie. Regia Gianni Sciuto.